Мүнөөдэрэй байдалаар буряад хэлэмнай хосоржо байһаниинь бултанда мэдээжэ болоһон. Түрэл һайхан эхэ хэлэеэ абархын түлөө тон ехээр оролдодог. Һанаагаа зобохоһоо гадуур бодото ажал манай номой санай нютаг ороноо шэнжэлгын таһагай мэргэжэлтэд ябуулдаг. Жэл бүри намарай сагта үнгэргэгдэдэг буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гэһэн олон хэмжээнүүдтэ оролдосотойгоор хабаададаг, элдэб аргануудые олодог, мүн лэ эдэбхитэйгээр ажалаа эмхидхэдэг. Энэ жэлдэ нэгэ һарын хугасаа соо «Баян даа, түрэлхи хэлэмнай» гэһэн мүрысөө эмхидхэнэбди. Мүнөө үбшэнэй һүжэрөөд байһан сагта манай мүрысөөн онлайн хэмжээндэ үнгэрхэ. Сентябриин 28-һаа эхилээд октябриин 18 болотор хабаадахаяа һанаһан хүн бүхэн өөрынгөө ажал манай таһагта эльгээхэдэ болохо. Энэ мүрысөөн гурбан янзаһаа бүридэхэ. Нэгэдэхинь — буряадаараа дуулаял, хоёрдохинь — гэр бүлэ үндэһэн буряад хубсаһаараа гэһэн фото зурагуудай мүрысөөн. Гурбадахинь — баян үргэн түүхэтэй Агамнай. Эндэ нютагай түүхэ, суута эрдэмтэд болон илгаран нютагһаа гараһан зонууд тухай, элдэб ушарнууд, мүн нютаг ороной байгаали тухай гэхэ мэтын асуудалнуудтай викторина болоно. Урданайнгаа түүхэ, үндэһэн буряад хэлэеэ, ёһо заншал, бурхан шажан, баян байгаали, суута болоһон эрдэмтэд гэхэ мэтэшэлэн эдэ бүгэдэндэ һонирхол татуулха, мэдэсэеэ үргэдхэхэ гэһэн манай гол зорилгонууд гээшэ. Үбэр Байгалай хизаарай бүгэдэ буряад ажаһуугшад, буряад хэлэеэ һайжаруулжа, буряад арадайнгаа түүхэ соёлые гүнзэгыгөөр шудалжа, ерээдүй үетэндэ уг гарбалаа мэдэжэ ябахыень залуушуулдаа дамжуулжа ябахамнай болтогой. Хүндэтэ манай номой санай уншагшад, ээлжээтэ мүрысөөндэмнай эдэбхитэйгээр хабаадахыетнай уряалнабди. Амжалтатайгаар хабаадажа, конкурсын шангуудта хүртэхыетнай хүсэнэбди.